يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Иман дилла волаш вола саг, Даьла цаӀ ваь, Элча Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, цун рисалат бакъдаь, цунна тӀехьаваьза иман дилла волаш вола саг, Далла гарга цунна йолаш йола моттиг, лакха волча АллахӀа цунна даь хьурмат а, лакха волча Дала цу иман дилла сага гонахьа Дала даьхка дола доазуш саго лораде дезаш. ХӀана аьлча цу иман дилла сага Дала цунна даь сий дӀахийча мара, халкъа ховргдац иман дилла саг мел сий долаш ва, лакха волча АллахӀа шийна мел дика даьд, цу иман дилла болча нахах Дала ше вар царна. Дала йоах Къуръан чу: «الذين يحملون العرش ومن حوله», йоах. Даьла Ӏарш хьадахьаш дола, из Даьла Ӏарш леладеш дола малейкаш, йоах Дала. Цу Ӏарша гонахьа дола малейкаш, йоах Дала. Ӏарш лаьца дола малейкаш, царна гонахьа дола малейкаш, йоах Дала. «يسبحون بحمد ربهم», йоах. Далла тасбихь еш да хьона уж, йоах. Уж малейкаш Далла тасбихь я хьона цар, йоах Дала. «ويؤمنون به», йоах. Цу Даьлаца иман дилла да хьона уж, йоах Дала. ДӀахо йоах Дала, цул тӀехьагӀа Даьла Ӏарш хьаллацарал совгӀа, цу Даьла Ӏарш леладарал совгӀа, Далла тасбихь еш, цу Даьлаца иман дилла долаш, кхы дӀахо цар фу ду цар аьлча, Дала йоах: «ويستغفرون», йоах Дала. Цар гешт дар дех хьона, йоах Дала, «للذين آمنوا», иман диллача наха, йоах Дала. Даим уж малейкаш, хӀара дийнахьа уж малейкаш иман диллача наха гешт дар дехаш да хьона уж, йоах. ТӀаккха мишта дех цар иман диллача наха аьлча, Дала цар дуӀа белгалдеш йоах Дала: «ربنا», тха Даьла, оал хьона цар, йоах, «وسعت كل شيء رحمة وعلما». Ше мел долча хӀаман хьа къахетам, я АллахӀ, дӀабаьржа ба. Хьа Ӏилма ше мел дола хӀама чулоацаш да. Хьа къахетам ше мел дола хӀама чулоацаш ба, оал цар, йоах. «فاغفر للذين تابوا», я АллахӀ, тоба даьчарна гешт делахь. «واتبعوا سبيلك», хьа наькъа тӀа баьнначарна гешт делахь. «وقهم عذاب الجحيم», я АллахӀ, жожагӀатен Ӏазапах лорабелахь уж. «ربنا», тха Даьла, оал хьона цар, йоах, «وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم». Я АллахӀ, Ӏа царна чӀоагӀо яь, Ӏа царна кийчъяь йолаш йола ялсмале чу кхаччалахь уж, иман дилла нах. ТӀаккха оал хьона цар, йоах: «ومن صلح من آبائهم». Иштта цар иман дилла хинна болаш бола цар дай, царца ялсмале гулбелахь. «وأزواجهم», цар фусам-ноаной царца ялсмале чу гулбелахь. «وذرياتهم», цар дезалий дезал, цар дезал, царца Ӏа яьнна зуррият, я АллахӀ, царца ялсмале чу гулъелахь яхаш, иштта дуӀаш ду хьона, йоах, Даьла Ӏарш леладеш дола малейкаш иман диллача наха. Цхьаькха пайхамара хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, иман дилла саг маьждиге ламаз де хьачувеначул тӀехьагӀа, из маьждигера дӀаара валлалца малейкаша дуӀа ду цунна, йоах, иман дилла волча сага. «ودعا الأنبياء لكل مؤمن ومؤمنة بالمغفرة». Лакха волча Дала мел байта хинна болаш бола пайхамараш, Дала цу пайхамарашка аьннад, иман диллача наха гешт дар деха аьнна Дала оалаш хиннад цар. ХӀара пайхамараш иман диллача наха гешт дар дехаш хиннаб. Нухь пайхамара йоах, عليه السلام, Дала йоах Къуръан чу Нухь волча моттиге: «رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات». Цу Нухьа аьлар хьона, йоах, عليه السلام, Дала: رب اغفر لي, я АллахӀ, эггара хьалха шийна гешт дар дехар цо, йоах Нухьа. Шийна гешт дар дийхачул тӀехьагӀа, ولوالدي, ший даьна, наьна гешт дар дехар цо, йоах. ТӀаккха ولمن دخل بيتي مؤمنا, иман дилла волча са фусаме веначоа гешт де яхар цо, йоах. وللمؤمنين والمؤمنات, иман дилла мел болча маӀа нахаи, иман дилла мел болча кхалнаха гешт делахь аьнна, Нухь пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дуӀа даьд иман дилла болча наха. Вай пайхамарга йоах лакха вола Дала, عليه الصلاة والسلام: واستغفر لذنبك, хьай къа гешт дар дехалахь, йоах Дала. وللمؤمنين والمؤمنات, иштта иман дилла болча маӀа нахаи, иман дилла болча кхалнаха гешт дар дехалахь, йоах Дала пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха хьадисага Ӏайшата йоах, رضي الله عنها. Цхьан дийнахьа Элчано, Даьла салам хилда цунна, дуӀа дир, йоах Ӏайшата: اللهم اغفر لعائشة ما قدمت من ذنبها وما أخرت وما أعلنت وما أسرت. Веза Даьла, дуӀа дир, йоах, Элчано аьлар, йоах: я АллахӀ, укх Ӏайшата гешт делахь. Цо хьалха даь къиноех гешт делахь цунна. Цо тӀехьа тӀадергдола къиноех гешт делахь цунна. Цо гучахь даь къиноех гешт делахь цунна. Цо къайла даь къиноех гешт делахь цунна, аьнна, цо Ӏайшата дуӀа даьчул тӀехьагӀа Ӏайшат чӀоагӀа гӀа деха елаелар из, йоах. Сел чӀоагӀа Ӏайшат елаш, Элчано аьлар цунга, йоах, صلى الله عليه وسلم: أيسرك دعائي, аз даь долаш дола дуӀа хоза хеташ елий хьо, аьнна. ТӀаккха Ӏайшата аьлар, йоах: из дуӀа хӀана хоза хетац сона, аьнна. ХӀана елац цо хоза хеташ, аьлар цо, сел цунах гӀа деха. ТӀаккха Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: والله, аз Даьлах дув буъ хьона, إنه لدعائي في كل صلاة لأمتي. Аз Даьлах дув буъ хьона, аьнна Элчано, Даьла салам хилда цунна, хӀара ламаза аз сай уммата деш дола дуӀа да хьона, аьнна пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀара ламаза Элчано ший уммата дуӀа даьд, укх уммата, Веза Даьла, укх уммато хьалха даь къиноех гешт дар дехаш, цар тӀехьа даь къиноех гешт дар дехаш, цар гучахь даь къиноех гешт дар дехаш, цар къайла даь, цар даь къиноех гешт дар дехаш. وأحب الله المؤمن وقربه إليه. Лакха волча АллахӀа иман дилла саг шийна дукха везаргахьа Дала из гарга воалл, йоах хьона, йоах. АллахӀа шийна гарга боалабаьб иман дилла бола нах. Дала йоах Къуръан чу: إن الله يحب المتقين. Лакха волча АллахӀа дукха беза хьона, йоах Дала, иман дилла болаш бола, Даьлах кхераш бола Даьла лай АллахӀа шийна дукха беза, аьнна, Дала тешал даь ба хьона, йоах. Лакха вола Дала яь чӀоагӀо я иман диллача наха ше гӀо дергдолаш хилар. Дала йоах Къуръан чу: وكان حقا علينا نصر المؤمنين, йоах Дала. Тхона тӀехьа важиб долаш да, йоах Дала, иман дилла болаш болча наха царна гӀо дар, йоах Дала. Лакха волча АллахӀа кӀаьда болаш бола, хоза болаш бола мух, лакха вола Дала цу мух, из ниӀмат долаш бола из мух, Дала Ӏазап долаш Дала оттабаьб из бусалба иман дилла болаш болча наха духьал баьхка болаш болча моастагӀашта. Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах Дала, اذكروا, шоана дагадоха, йоах Дала, نعمة الله عليكم, Дала шоана даь хинна ниӀмат, Дала шоашта даь хинна дика дагадоха, йоах Дала. إذ جاءتكم جنود, шоана дуккха, дий хьона, кераста эскаро шоана го баь, шо даха моттиг йоатташ, шо кӀалдисача хана, шоана Дала даь дика дагадоха, йоах Дала. فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. Лакха вола Дала, йоах, чӀоагӀа мух баьлча, йоах, лакха вола Дала, шоана ца гуш дола эскар Дала тӀахийца, йоах, лакха вола Дала, уж шоана гонахьара болх баь дӀабаьха ха дагадоха, йоах Дала, иман диллача нахага. Иман дилла болаш болча наха, дов леладаь болча наха, царна чӀир эцар АллахӀ ва. Лакха вола Дала йоах хьадисал-къудсегахь: من عادى لي وليا, йоах Дала, са вали, йоах Дала, сона гарга вена волаш вола са лай, йоах Дала, цунна моастагӀал даь саг, йоах Дала, فقد آذنته بالحرب, аз тӀом кхайкабаь саг ва из, йоах Дала. Соцабергба цо, лакха волча АллахӀа, тӀом. Лакха волча АллахӀа иман дилла болаш болча наха, укх лаьттан букъ Дала уж адама безаш хилар, Дала адама юкъе Дала, АллахӀа доаржадаьд. Дала йоах Къуръан чу: إن الذين آمنوا, боккъал иман дилла нах, йоах Дала, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал яь нах, йоах Дала, سيجعل لهم الرحمن ودا. Лакха волча АллахӀа наха юкъе уж дукха безар АллахӀа дергда хьона, йоах АллахӀа. Лакха волча АллахӀа наха юкъе уж иман дилла нах наха беза болаш, АллахӀа из хӀама доаржадергда хьона, йоах. ويثبت الله أقدامهم. Иман дилла болаш болча наьха ког бакъ хӀаман тӀа Дала дӀачӀоагӀбу хьона. ويسدد أقوالهم, Дала цар мотт нийса хӀаман тӀа Дала соцабу хьона. ويربط على قلوبهم, Дала цар дегамаш, Дала шеко араяьккхе, бакъ хӀаман тӀа Дала цар дегамаш чӀоагӀду хьона. Дала йоах Къуръан чу: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Лакха волча АллахӀа бакъ дешаш тӀа Дала дӀачӀоагӀбаь, совцабу хьона, йоах АллахӀа, иман дилла болаш бола нах. Дунен чу уж багӀача хана, ахарата денгахьа берзача, йоах. Ахарата денгахьа берзача моттиге Ӏаламнаха йоах, Дала бакъ хӀама тӀа соцаву яхар фу яхар да аьлча, сага каш Ӏочувелча, цунга барт-хоаттам эца малейк хьаденачул тӀехьагӀа: хьа АллахӀ малув, хьа дин фу дин дар Ӏа леладаьр, хьа пайхамар малув аьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала шийга хаьттача, цо кхаь хаттара, цо нийслуш дола жоп, из да хьона из, йоах, Дала иман дилла саг ахарата денгахьа Дала бакъ хӀама тӀа Дала из соцавеш хилар. Лакха волча АллахӀа из я чӀоагӀо я, лакха вола Дала саг, иман дилла волаш вола саг, юкъе лаьттан болх, цо Даьлах кхера а кхера, цо ха яьккхача, Дала из дӀакхелхачул тӀехьагӀа цунна масийтта шера цунна тӀехьа йоагӀаш йола цун зуррията АллахӀа из царна дика деш хилар. Дала йоах Къуръан чу: «وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة», йоах. «وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك», йоах. ДӀа Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Хидраца, Хидри Муса пайхамари шиъ, цар къисса дукха дийца хьоахам даьд аз. Из Муса пайхамари Хидри цхьан шахьаре чу нийсбенна, йоах. ТӀаккха Къуръан чу цар къисса дувцаш моттиг я, лакха вола Дала. Из Ӏобежа бала болаш цхьа пен дӀакхаьчача, из пен дӀанийсбаь Хидро. ДӀабахачул тӀехьагӀа, дӀа Муса пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из иззал Ӏай, царна Ӏобежа бала болаш из пен Ӏай дӀанийсбаьчул тӀехьагӀа, цунах вайна яа хӀама, из нафакъат хьанийсденна аьнна, цига чу из дӀа-хьа къастача хана, лакха вола Дала Хидро из ший пен дӀанийсбар бахьан, цун белгалдеча моттиге. Дала йоах Къуръан чу: «وأما الجدار», из пен, йоах Дала, Ӏобожаш хинна болаш бола. «فكان لغلامين يتيمين», йоах. Бо долаш, йоах. Бо долаш шин кӀаьнка бар хьона уж, йоах, из пен. Цар доазув бар из, йоах. «في المدينة», цу шахьаре баьгӀа. «وكان تحته كنز لهما», йоах. Цу пена кӀал дӀаелла ганз йоаллар, йоах, дукха рузкъа цу пена кӀал доагӀаш. Из Ӏобежа хьагучадаргдолаш. «وكان أبوهما صالحا», йоах. Цар да солихь саг вар, йоах. Цар да цӀена Ӏамал еш Даьла лай вар цар да, йоах. «فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك». Лакха волча АллахӀа лайра, йоах Дала, из дезал хьалбоаккха кхаллаца из пен кхы а лоаттабе, из шоаш дезал кӀезига хьакхе низ царна чубеча, царгара саго хӀама духьардоацаш, царна из ганз хьаарайоаккхаргйолаш, царна из кхоачашдолаш, лакха волча АллахӀа лораяьр хьона из, йоах. Цар да солихь саг хилар бахьан долаш, цӀена Ӏамал еш саг хилар бахьан долаш Дала. Лакха волча АллахӀа я чӀоагӀо я, иман дилла болаш болча наха, цар дунен чу вахар Дала цӀендергдолаш хилар, хоздергдолаш хилар, цар ахират ди лакха вола Дала тоадергдолаш хилар. Дала йоах Къуръан чу: «من عمل صالحا», йоах Дала, цӀена Ӏамал еш саг, йоах Дала, «من ذكر», маӀасагах вале, йоах, «أو أنثى», е кхалсаг из яле, йоах Дала, «وهو مؤمن», из иман дилла волаш, йоах Дала. Иман дилла волча маӀасаго е иман дилла волча кхалсаго цар цӀена Ӏамал йича, йоах Дала, «فلنحيينه حياة طيبة». Укх дунен чу цар вахар, лакха вола Дала, хоздергда Аз, лакха вола Дала. Дунен чу цар вахар, йоах АллахӀа, Аз хоздергда, лакха волча АллахӀа. «وجعل سبحانه أعمال المسلم في حياته وبعد مماته مباركة». Лакха волча АллахӀа бусалба болча наьха Ӏамал, дийна болча хана цар яь Ӏамал, дӀакхелхачул тӀехьагӀа царна Дала пайда болаш яь Ӏамал. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا يغرس المسلم غرسا», йоах. Иман дилла бусалба саго цхьа га дӀаюга ма яц, йоах. «ولا يزرع زرعا», е цхьа лаьтта дӀадуга ма дац, йоах. «فيأكل منه إنسان ولا دابة ولا شيء إلا كانت له صدقة إلى يوم القيامة». Бусалба саго нагахьа санна га дӀайийча, е цо моллагӀа цхьа лаьтта дӀадийча, цо ялат хӀама мел латача хана, е гаьна сомаш хӀама мел латача хана, йоах. Из венна вале а, йоах пайхамаро, из Даьла салам хилда цунна, цунах адамо из мел дуача хана, йоах, хьайбаш, оакхаш мел дуача хана, йоах, моллагӀа хӀамо из диача, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, къематди хьадаллалца из мел латтаргба цунна, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «والقرب من المؤمن وزيارته من أجل العبادات». Иман дилла волаш волча сага хьо гарга вахар, Ӏа цунна зерат дар, из дезагӀа долаш долча Ӏибадатех Ӏибадат да хьона из, йоах. Да, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا زار المسلم أخاه في الله وعاده», йоах. Бусалба саго, йоах, Даьла духьа ший бусалба вешийна зерат де вахача, йоах, е из могаш воацача хана цунга хьажа вахача, йоах, «قال الله», лакха волча Дала оал хьона цунга, йоах. АллахӀа оал цунга, йоах: «طبت». ЦӀена хӀама дӀа Ӏа даьр. ЦӀена хилар-кх хьо. Дика хӀама да-кх Ӏа даьр, аьнна, оал цунга, йоах Дала. وتبوأت من الجنة منزلا. Ялсмале чу хьайна фусам йора Ӏа, оал цунга, йоах, кхы волча Дала. АллахӀа цунна оал дош да из. Бусалба вешийна зерате вахари, из ма кӀал ваца могаш воацаш вале, цунга хьажа вахари, йоах. Лакха вола Даьлагара кхайкар АллахӀ йистхул цунга, йоах. ЦӀена хӀама, хоза Ӏамал яр Ӏа яр. Хьайна ялсмале чу фусам йора Ӏа, аьнна, оал цунга, йоах. Цу иман дилла бусалба сага цун е модж, е цун кертах баьнна кӀай ча, из Элчано нахьи даьд из хьабаккхар. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: إنه نور المسلم. Из кӀай ча, аьннад, сага дегӀа модж тӀа баьнна бале, кертах баьнна бале, из иман дилла сага нур да хьона, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча Дала иман дилла сага кхоачаш мел йола хало, цу иман дилла сага кхоачаш мел дола дика, лакха волча Дала дика а мо иман дилла сага кхоачаш да, Дала цун дикан долаш даьд из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن, йоах. Иман дилла волча наьха балха тамаш ю аз, йоах Пайхамаро, цецвоагӀа, Даьла салам хилда цунна. Цхьа тамашийна ба цун болх, йоах Пайхамаро. Иман дилла сага болх цхьа тамашийна ба, йоах. إن أمره كله خير, йоах. ХӀана аьлча иман дилла сага цунна мел дола хӀама цунна дикан долаш да, йоах. Хьал иман дилла сага болх тамаш долаш ба из болх, йоах. ХӀана аьлча цунна мел дола хӀама цунна дикан долаш да, йоах, иман дилла сага. وليس ذلك إلا للمؤمن. Иман дилла сага мара да а дац цунна, йоах, иштта Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Фуд из аьлча, إذا أصابته سراء, из гӀадвугаш дола цхьа дика хӀама цунга деча, йоах, شكر, цо Далла шукр дой, فكان خيرا له, Дала цунна даь дика да из, йоах. Дала сов воаккхаргва из, йоах. وإن أصابته ضراء, цунна халахетар долаш, цунна зе долаш, цунна хӀама кхете, йоах, صبر, Даьла духьа цо сабар дой, йоах, فكان خيرا له, цунна дикан да из, йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من مصيبة, йоах, تصيب المسلم, бусалба саг, йоах, цунга цхьа бала кхоачаргма бац цунга, йоах, إلا كفر الله بها عنه, лакха вола Дала из къиноех цӀенвеш мара, йоах. حتى الشوكة يشاكها, цун пӀелга тӀа долаш дола къарсал тӀехьа лакха волча АллахӀа, цунна тӀехьа лакха вола Дала из саг къиноех цӀенвеш мара, из хьокхалургдац, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: مرض المسلم, йоах, бусалба сага лазар кхетар, йоах, бусалба саг цамогаш хилар, йоах, يذهب الله به خطاياه, Дала цу лазарца къиноех цӀенву хьона из, йоах. كما تذهب النار خبث الذهب والفضة. Йоагаш йола цӀерца наха дошо детто цӀендеш беса Дала, цу лазарца из иман дилла саг Дала къиноех цӀенву хьона из, йоах. Цхьаькха иман дилла саг гуш моттиге Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала оал, йоах: من أذهبت حبيبتيه فصبر واحتسب عوضته منهما الجنة. Дала йоах цу сага, нагахьа санна, йоах, цунна дукха дезаш дола ши хӀама, цунна ши бӀарг ба, аз нагахьа санна ши бӀарг Дала, йоах, боабаь саг, йоах Дала. Аз бӀарг садоадаь вола саг, йоах лакха вола Дала. Цо нагахьа санна АллахӀа, йоах, цо сатохе, йоах Дала. Цо са а теха, шийна маьл хилар сатувсаш из Ӏе, йоах Дала. عوضته منهما الجنة, цу шин бӀарга айса цунна бӀарг са дӀадоадара, АллахӀа аз ялсмале кийчъяьй цунна, лакха волча Дала. Цо сатохе нагахьа санна, садоа. وجسد المؤمن طاهر حيا وميتا. Иман дилла волча сага дегӀ цӀена лаьрхӀа да, из дийна волча хана, из дӀакхелхача тӀехьагӀа а. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: إن المسلم لا ينجس. Бусалба саг, аьннад, из цхьаккха нажас хилац хьона, аьннад. Бусалба сага дегӀ нажас дац, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Даьлаца ширк деш бола нах лакха вола Дала Къуръан чу бувцача моттиге, уж дийна бувцаш лакха вола АллахӀа, уж нажас хилара Дала хьоахадаьд. إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا, йоах лакха вола Дала, йоах. Боккъала мушрикаш, йоах АллахӀа, уж нажас ба аьнна Дала хьоахабаьб уж, е шу дӀадаьлча, аьннад Элчанга лакха вола Дала, кхы Макка кхы нах чумбат аьнна. Пайхамар Макка хьаяьккхачул тӀехьагӀа, Даьла салам хилда цунна, туш кхы цхьа мушрик чувитта йиш хиннаяц Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Кхы чувитта вац Элчано, Даьла салам хилда цунна. ولا يغسل أحد من ذرية آدم بعد وفاته سوى المسلم. Адама зуррията Ӏа мел баьнна болаш бола дезала юкъе Дала иман дилла саг мара дӀакхелхаш лувчаш вац. Иман дилла бусалба саг мара вац дӀа венначул тӀехьагӀа лувчавеш. Дала юхе бисача бусалба нахах Дала парз даь, тӀадилла да из. Из дӀакхелха иман дилла саг лувчаве аьнна. Иман дилла мара Дала кхы вола саг Дала лувчаве могадаь дац. Бусалба сага кераста саг лувчаве могадаь дац. Цу иман дилла саг дӀакхелхачул тӀехьагӀа, из саго дӀавеллача, е цунна дакъа ламаз дича, йоах, رجع من الأجر بقيراطين. Боккха ши лоам миссел Дала йоалларгья аьнна, Дала чӀоагӀо яьй, иман дилла бусалба саг венначул тӀехьагӀа. Цун дакъа ламаз даь, из дӀаволлалца цун юхе лаьтта волча сага. ولفضل الله عليه جعل الأعمال الصالحة تجري أجورها له وهو في قبره. Лакха волча АллахӀа дикал Дала хьалхадаларца, АллахӀа иман дилла дӀакхалхаш волаш вола бусалба саг, Дала дӀакхалхачул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀа цун накъаяргйолаш йола Ӏамалаш АллахӀа хьоахаяь, Дала уж Ӏамалаш йитай цунна, йоах. Иман дилла саго ше венначул тӀехьагӀа шийна тӀехьа маьл лоаттаргболаш дола Ӏамалаш лакха волча Дала йитай, яьй иман диллача наха. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان, йоах, адам дӀакхалхача, йоах, انقطع عمله إلا من ثلاثة, йоах. Кхаь хӀамагара дӀа мел йиккхача, Ӏамал цун дӀахац хьона, йоах. Иман дилла саг валча, цун цхьа Ӏамал, ше мел йола Ӏамал хац из, йоах. Кхаь хӀамагара дӀа мел йиккхар. Из кхо хӀама цун валча а накъадаргда, йоах. Из малагӀа да аьлча, Элчано йоах, Даьла салам хилда цунна: إلا من صدقة جارية. Ца хадаш дола сагӀа, йоах, цо дийна волча хана даьккха долаш дола. Ца хада сагӀа малагӀа дар да? Масала, саго ше дийна волча хана е гӀув яьккха, наха Ӏохий даьккха дале, е Ӏа наха га дӀайийна яле, е Ӏа цун ялат хьалтӀаш дола лаьтта дӀатахан дале, наха из мел леладеча хана цун маьл хургба цунна, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. أو علم ينتفع به, йоах. Е нагахьа санна наха Ӏилма, дин хьийхад Ӏа царна. Наха Ӏилма хьийхад Ӏа, хьо венначул тӀехьагӀа наха из Ӏилма кхы а дӀадоаржадеш, дагга Ӏилмаца нах пайда эшаш ба. Из а хьона каша накъадаргдолаш да хьона из, йоах. أو ولد صالح يدعو له, е салихь волаш, цӀена дезалхо витав Ӏа дика кхеваь. Цо хьона дуӀа мел деча хана, из а цун накъадаргда, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иман дилла болаш бола нах кхоана къематдийнахьа из ялсмален наӀара тӀакхаьчача, йоах, Дала оттадаь малейкаш хургда хьона, йоах, цу иман диллача нахага, царга салам телаш, уж царга моастагӀа хоатташ, йоах. Дала йоах Къуръан чу, малейкаш аргда царга, йоах Дала: سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Салам да шуга, аьнна, малейкаша салам лургда, йоах, иман диллача наха ялсмален наӀара хьатӀабаьхкача, йоах. Оаш Даьла духьа дунен чу Далла мутӀахьа хиларга оаш сабар дар бахьан долаш, Дала хьарам даь хӀама тӀа ца кховдаш оаш сатохар бахьан долаш, тахан салам да шуга. فنعم عقبى الدار. Эггара шун тӀехье шуга кхаьча фусам ялсмале я, ма дика фусам я шуга кхаьчар, ма дика моттиг я нийсденна шо, аьнна, иштта кхаъ боаккхаргба хьона царга, йоах малейкаша. Из иман дилла болаш болча наьха доазув я, иман диллача наьха хьакъ да из, Далла гарга иман диллача сага моттиг я из. Из мел дола хӀама лакха волча Дала иман диллача сага мел дунен чу даь а дац. Цхьабакъда да иман дилла саг хила саго къахьегар эггара хьалха саг бусалба хилар. Цхьаккха сагах Далла хоастам бе варгвоацаш дика хӀама да из Дала сага даьр. Укх лаьттан букъа тӀа дуккха адам, дий хьона, бакъ хӀама даь Дала дӀадийцадеча хана, лакха волча АллахӀа, нагахьа санна хьо бусалба волаш Дала кхелла вале, е бусалба наха лакха волча АллахӀа хьо нийсваь вале, АллахӀа, Дала хьайна даь дика ховш, АллахӀа хьа дика де аьнна Дала хьайна нийсваьлга ховш, цу тӀехьа дӀалаттар АллахӀагара даиман саго деха деза, ше цу тӀехьа дӀалаттаре, Дала цу наькъа тӀара ше дӀавоаккхаргвоацаш. ХӀана дийнахьа хьатӀавена Хьасан Басри, رحمه الله, саго хьатӀавена хаьттад цунга: иман дилла вий хьо, аьнна. Хьасан Басри табиӀинех воккха Ӏалам саг ва, سبحان الله. Цо хьатӀавена иман дилла вий хьо аьнна хаьттача, Хьасан Басре аьннад: иман шиъ да, аьннад цо. Иман, иман дилла саг шин тайпара ва, аьннад цо. Нагахьа санна хьона ловр, аьннад цо, Даьлаца иман дилла вий хьо, пайхамарца иман дилла вий хьо, малейкашца иман дилла вий хьо, къематденца иман дилла вий хьо, е жожагӀате, ялсмале хиларца иман дилла вий хьо, ахиратаца иман дилла вий хьо, из хьона лой, аьннад цо, иштта со иман дилла ва, аьннад цо. Аз бакъдолаш мел дола хӀама, аьннад цо. Нагахьа санна хьона ловш дола иман, аьннад цо, Дала Къуръан чу дувцаш дола иман, Дала йоах Къуръан чу: «إنما المؤمنون», йоах Дала, иман дилла нах ба хьона, йоах Дала, «إذا ذكر الله», Даьла хьоахавеча, «وجلت قلوبهم», шоай дегамаш кхералуш йоах хьона Дала. «وإذا تليت عليهم آياته», царна Даьла аяташ дешаш хезача, йоах, «زادتهم إيمانا», иман кхы а совдоалаш йоах Дала. «وعلى ربهم يتوكلون», шоай АллахӀа болх тӀабехкараш йоах Дала. «الذين يقيمون الصلاة», ламаз оттадераш йоах Дала. «ومما رزقناهم ينفقون», оаха шоашта денна рузкъа Даьла духьа дӀателаш йоах АллахӀа. «أولئك هم المؤمنون حقا». Уж ба хьона, йоах Дала, боккъал бакъ иман диллараш, йоах Дала. Уж нагахьа санна хьона лой, аьннад Хьасан Басречо, из сона сай царех вий хац, аьннад цо. Царех сай вий хац, аьннад сона, аьннад цо. Иман диллача наха, уж иман дилла болча наьха куцаш да уж, йоах Ӏаламнаха. Сага иман чӀоагӀа хиларгахьа да уж, йоах. Уж куцаш Дала оттадаь долаш дола. Лакхе волча АллахӀа вай иман Дала чӀоагӀдолда. Лакхе волча АллахӀа ше раьза волча мехка дӀакхалхар ма лолда вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.